Namah Shivaya Krishna Krishna Vijitale Srimati Bhaktivedanta Swami Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Nirvishesha Shunyavadi Paschatati Shatarini Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Shari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Okay, it's lovely to see everybody here. Herkesi burada görmek çok güzel. I hope you had a nice day today. Bugün hava çok hoş. I'd like to speak today about a topic that we're all really very familiar with. Hepimizin aşina olduğu bir konu hakkında konuşacağız bugün. Although it may require a little further elaboration. Bu konuyu biraz daha açıklamak gerekiyor olsa da aşina olduğumuz bir konu bu. That is that I just want to speak about what actually real knowledge is. Biz gerçekten gerçek bilginin ne olduğu hakkında konuşacağız. I gave this presentation in a very condensed form to our devotees who come from the little videos that we make. Bu yaptığımız küçük videoları izleyerek giden seyirciler için ben bu seminerin aynısını daha yoğunlaştırılmış bir şeklini yapmıştım. We have a nice retreat, sort of on a yearly basis. We have a few retreats in order to further connect with those people who both follow us online. Bizi online olarak takip eden bu izleyicilerle bağlantımızı devam ettirmek için yılda düzenli olarak birkaç tane inziva yapıyoruz. And who really sort of want to move forward in Krishna consciousness. Ve onlar gerçekten Krishna bilincinde biraz daha ilerlemek isteyen kişiler oluyorlar. You still have those? You translate those videos? Hala bu videolara devam Turkish? ediyor musunuz çevirmeye? We translated a lot, but not now. It's not going on because Facebook stole our page. So after that, we couldn't develop in the same pace. Yeah, we had the same problem. Facebook yani bizim hesabımızı çaldıktan sonra aynı seyirci kitlesine ulaşamadığımız için videoları şu anda ara verdik ama birçoğunu çevirmiş durumdayız. Türkçe'ye. We were doing actually very well. Biz çok iyi bir seyirci kitlesine And kalmıştık. then somehow Facebook decided that I wasn't Şivaram Swami. Ve bir şekilde Facebook benim Şivaram Svami olmadığıma kanaat getirdi. That's what they did to you. Bize yaptıkları şey de buydu değil mi? So I don't know what to do. I said, well, how do you want me to prove that I'm Şivaram Swami? Ne yapabilirim biliyor yani ben Şivaram Svami olduğumu nasıl kanıtlayabilirim? And though we gave different types of proof, like passport and things like that, somehow they thought that I was an impersonator. Biz birçok kanıt sunduk onlara, pasaportumu gönderdik ama yine de benim bir şekilde gayri şahsi bir kişi olduğuma kanaat getirdiler. So we lost it and we had to start over again from scratch. Bu hesabı kaybettik, bu kitleyi ve tekrar sıfırdan başlamak zorunda kaldık. It's building, it's developing, but it's going. Again, we have to build up and Facebook has become much more commercial now. Bu gelişiyor ama yine tekrar bu kitleye ulaşmaya çalışıyoruz. Bunu oluşturmamız gerekiyor. Facebook şu anda çok daha ticari bir hale geldi. Any little thing, then they just, they just object to even putting up the actual vlogs. Gerçek yani esas blokları dahi koymaktan çekiniyorlar yani buna karşı çıkmaya başladılar. Anyway, this is a pretty neutral topic, so no one will have any
objection to this. Bu oldukça nötr bir konu ve birçok kişinin de buna bir itirazı olmayacaktır. You know, we live very much in what's called a information-driven world. Biz oldukça bilgiyle yönetilen bir dünyada yaşıyoruz. And more or less we connect information with knowledge. Ve biz çoğu zaman bu bilgiyle, yani bilgeliği birbirine bağlıyoruz. And the world we live in, the society we live in, really has this idea that we're becoming more and more advanced. Ve içinde bulunduğumuz dünyanın ve toplumun da gittikçe daha geliştiğimize dair bir fikri var. And that idea comes on the basis of the fact that we have more information about more things than ever before. Ve bu fikir de daha önce sahip olduğumuz bilgiden çok daha fazla bilgiye şu anda sahip olmamız gerçeğine dayanıyor. And everyone has access to that information through the internet. You know, you can access anything. Ve herkes de bu bilgiye ulaşabiliyor internet sayesinde. Take this off. Maybe it's a problem for my allergy. Belki ben alerji yapabilir, bunu çıkarıyorum. But here the question really rises is what is really knowledge? Ama burada şu soru ortaya çıkıyor. Gerçekten bilgi ne? And I'm going to try to make this presentation very simple. Bu sunumu çok basit bir şekilde hazırlamaya çalıştım. Because it seems there's another version of it that I don't yet understand. Sanırım bunun başka bir versiyonu daha var ama onu tam anlamıyorum. And in a way which takes us to a certain conclusion. Ve bu bizi belli bir sonuca götürüyor. Bir şekilde. That conclusion is, I'm going to actually just quote it now. That conclusion is that whatever information or knowledge that you have acquired is not knowledge. Ve bu bir alıntı yapacağım şimdi. Edindiğimiz bilgilerin hiçbiri aslında şu anda bilgi değil gerçekten. Any knowledge that's separate from the purpose of knowing Krishna. Krishna'yı bilme amacından ayrı olan herhangi bir bilgi. Or rather, whatever information that doesn't directly lead to Krishna. Ya da Krishna'ya bizi götürmeyen herhangi bir bilgi. Is ignorance. Bu cehalettir. And what goes by the name of education, science, and so many other things is just actually diving deeper and deeper and deeper into ignorance. Aslında eğitim ya da bilim ya da bunun gibi bahsettiğimiz diğer şeylerin hepsi gittikçe bizi daha çok cehaletin derinliğine doğru sürüklüyor. Now that's a very sort of controversial proposal. Bu oldukça tartışma yaratabilecek bir argüman. But I'd like to just start off with a poem that Bhaktivinoda Thakur writes. Ben ilk olarak Bhaktivinoda Thakur'un yazmış olduğu bir şiirle başlamak istiyorum. It's a song from one of his songbooks. Onun şarkı kitaplarından birisinden bir şarkı bu. And it's called Vidyaravilas. Ve ismi de böyle. Which means pastimes of knowledge. Bu da bilginin keyif dolu meşgaleleri anlamına geliyor. Srila Prabhupada would quote this quite often. Srila Prabhupada bu şarkıdan oldukça sıklıkla bahsediyordu. And he sings Vidya Babrilasi Katainu Kala Parama Sahasi Ami Tomara Charana Nabajinu Kabhu Ekona Sharana Tumi. Ve şöyle diyor. Says, and this is sort of rough translation. Bu da kaba bir çevirisi bunun. Or rather rough English. Bu da biraz kaba bir İngilizce ile çevrilmiş. With great enthusiasm, büyük bir coşkuyla, hevesle, I spent my time zamanımı harcadım. In the pleasures of mundane learning. Dünyevi öğrenmeler için. And never worship your lotus feet, O Lord.
Ve bunlardan keyif almak için. Hiçbir zaman senin dokuz ayaklarına ibadet etmedim. Who are my only shelter. Ki onlar benim tek sığınağımdır. Okay, let me just read this again without translation. Şimdi çeviri olmadan tekrar okuyacağım. With great enthusiasm, I spent my time in the pleasures of mundane learning and never worshipped your lotus feet, O Lord. Now, my only shelter. So you don't need to translate. Who speaks English, by the way? Burada kaç kişi İngilizce konuşuyor acaba? Oh, very good. Well, you know, I was just in Romania. Ben Romanya'daydım. Bucharest. Bukarest'te. And yeah, sometimes we had this many devotees. Bu kadar aranan vardı orada da. And I never had translation. Hiçbir zaman çeviriye ihtiyaç yoktu. In other words, everybody spoke English. Yani diğer bir deyişle herkes İngilizce biliyordu. So we could just speak straight. Ve direkt olarak konuşabiliyorduk. Then he goes on. So here Bhaktivinoda Thakur is saying that yes, I spent my whole life in mundane learning, and that's really what we do. Ve Bhaktivinoda şöyle devam ediyor. Ben diyor bütün zamanımı dünyevi bilgiler için harcadım. So who here has gone to university? Biz de bunu yapıyoruz. Or is going to university? Üniversiteye gitti. Okay, a good number. So that means grade school. Bu yani lise demek. Grade school means 7 years. Bu da 7 yıl demek. 8. Burada 8 sene. High school 4. 4 sene. That's 12. University is 4 or 5. Üniversitede de 4 unless you happen to be a doctor or something else. Doktor olacaksan tabii. So 17 years. Yani 17 seneden bahsediyoruz. 17 years, and then wherever you're working, you get regular seminars to update you, to find out about what you learned was actually wrong, and now you have to learn something new. Ve çalışmaya başladığımızda da devamlı seminerlere katılmanız gerekiyor. Bu seminerlerde de daha önce öğrendiğiniz şeylerin yanlış olduğunu öğrenmiş oluyorsunuz. So if you're living 80 years, 80 yıl yaşarsanız, then this is like 25% of your life. Bu sizin yani bütün yaşamınızın %25'ini kapsamış oluyor. 25% of your life you apply in learning. Hayatınızın %25'ini siz öğrenmeye harcıyorsunuz. The rest of it is you apply what you know. Ve sonra da bildiklerinizi uygulamaya başlıyorsunuz. He says, reading on and on, okuyarak ve okumaya devam ederek, my hopes grew and grew. Benim umutlarım bozuldu. For I considered the acquisition of material knowledge to be life's true goal. Çünkü ben bu maddi öğrenmeleri hayatın gerçek amacı zannettim. So that's what we're told. This is the whole foundation of education. Bize de anlatılan şey bu, eğitimin temelinde hep bu var. That if you perform well in school, university, etc. Eğer okulda başarılı olursanız, üniversitede iyi bir puan kazanırsanız, if you perform well, then you will actually have a good career. O zaman sizin iyi bir kariyere sahip olma şansınız var. And if you have a good career, then you will be able to have a nice house and a nice family and to travel abroad. Ve iyi bir kariyeriniz olursa iyi bir eviniz olabilir, iyi bir aileniz olabilir ve yurt dışında seyahate gidebilirsiniz. In other words, your education is really the key to life. Yani aslında eğitiminiz yaşamınız için bir anahtar gibi olmuş oluyor. Now he continues, how fruitless those hopes turned out to be. Ve şimdi o nihayetinde şöyle bir sonuca varıyor. Bütün bu çabaların nasıl sonuçsuz hale geldiğini. For all my knowledge proved feeble. Bütün benim bu çabalarım sonuçsuz kaldı. Now I know that all such erudition is actually pure ignorance. Ve şimdi anlıyorum ki bütün bu eğitim aslında tamamen bir cehalet. Se jnana agyana jani. Now I know that whatever was knowledge was told to me to be knowledge is actually real ignorance. Şimdi ben biliyorum ki bana bilgi olarak anlatılan her şey aslında cehaletten ibaret. Why? Neden? All the knowledge of this world is born of the flickering potency. Bütün bu dünyevi bilgiler bu gözden kaybolan potansiyelden oluşuyor.
of your illusory energy. Yani senin bu yanılsama yaratıcı enerjiden kaynaklanıyor. So, all this knowledge that we get, this is a product of the material energy. Bütün bu edindiğimiz bilgi aslında maddi enerjinin bir ürünü. It's Maya. Bu Maya. It's the examination of the material world in a deeper and deeper way. Bu maddi dünyanın gittikçe daha derin bir şekilde incelenmesi sonucu ortaya çıkıyor. I don't know Turkish, you know, in English they have this word called a nerd. Nerd diye bir kelime var. N-E-R-D. N-O-R-D. N-E-R-D. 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 Nerd. No, you know, it's like someone who's really into computers. Yes. They're called a nerd. Ne deniyor onlara? Türkçe'de Or someone who's really into social media. Yok öyle değil yani böyle çok odun gibi olanlar yani. Well, when we were young, there was always this caricature in movies. Biz küçükken yani gençken hep bir sinemalarda oynayan bir karikatür vardı. And that was the mad scientist. Orada çılgın bir bilim adamından bahsediliyordu. In other words, if you're a scientist, then you know you're mad. Yani bir bilim adamıysanız bu çılgın olduğunuz anlamına geliyordu. Or if you go very deeply into Maya, ve eğer Maya'ya çok derin bir şekilde böyle dalarsanız, then ultimately the influence of that material energy really becomes very bewildering, and people start to become nerds. Sonra bu madde enerjinin etkisi o kadar kafa karıştırıcı olmaya başlıyor ki insanlar bu hale geliyorlar. In other words, they're abnormal. Yani çılgın hale geliyor. Normal dışı oluyorlar. This is all they know, and you know they eat on their computers. Bütün bildikleri bundan ibaret oluyor ve onlar yani bilgisayarlarında yemek yemeye başlıyorlar. Eat pizza from the store on their computers every day. They have her gün dükkandan yani yiyecek ısmarlıyorlar ve bilgisayarın üzerine yiyorlar. Their whole life is in chips, small nano chips, and everything that this machine actually can produce. Ve bütün hayatları bu çiplerle geçiyor, nano çiplerle ve bu makinelerin üretebildikleri şeylerle. I don't know, probably 80% of the young men, especially. Sanırım yani genç adamların %80'i bu durumda. Whom I ask to about, you know, what do you study in school? Onlara sorduğumda yani okulda ne öğreniyorsunuz diye. So they say computer science. Onlar da bilgisayar mühendisliği öğreniyoruz diyorlar. Bilgisayar öğreniyoruz. And ultimately it means how to actually facilitate the, you know, artificial intelligence and further development of computer knowledge. Bu aslında yapay zekayı ve bilgisayarların gelişimini desteklemeyi, buna imkan sağlamayı sağlayan bir eğitim sistemi. So Bhaktivinoda Thakur says, Moha janamiya anitya samsare jivake koraye garha. Prabhupada would quote this verse. Indulgence in mundane knowledge. Şrila Prabhupada bunu alıntılıyor. Dünyevi bilgilerde bu şekilde dalıp gitmek, bunlarla uğraşmak makes an ass of the eternal soul. Ebedi ruhun bir eşeğe dönüşmesine neden olur. By encouraging his infatuation with this temporary world. Bu geçici dünya ile gittikçe daha fazla haşır neşir olmasını cesaretlendirerek. So he's saying that as you get into this material knowledge, actually this material knowledge makes a fool out of people. Bu maddi bilgiye daldıkça aslında bu sizi ve bu insanları bir aptala dönüştürüyor. Your spirit soul, who actually is meant for liberation. Aslında ruhcanın amacı özgürlüğe ulaşmak. But knowledge, it sort of sucks you in. It's like a whirlpool. Yani bu bilgi sizi aşağı doğru çekiyor. Bir sanki hortum gibi bu. And it makes people more and more infatuated with the material world. Ve maddi dünyaya gittikçe daha fazla dalmasına neden oluyor insanlar. And ultimately the whole consciousness becomes so contaminated that matter becomes everything. Ve nihayetinde bilinç o kadar kirlenmeye başlıyor ki onlar için madde her şey olmaya başlıyor.
So the whole purpose of human life then becomes frustrated. O zaman da insan yaşamının bütün amacı boşa gitmiş oluyor. So this is where we're going to go in our little seminar. Küçük seminerimizde bizim ulaşacağımız nokta burası. Is that you as individuals have to actually judge what you want to know in this world. Sizin bireysel olarak bu dünyada neyi bilmek istediğinize karar vermeniz, bunu yargılamanız gerekiyor. And how far you want to be dragged into this material energy. Ve bu maddi enerjiye ne kadar dalmak istediğiniz, ne kadar çekilmek istediğinize karar vermelisiniz. And I will just tell one pastime. Bir keyif dolu meşgaleden bahsedeceğim sadece. Which you can read in the Mahabharata. Ve bunu Mahabharat'ta okuyabilirsiniz. Arjun gave a vow to the fire god Agni. Arjun ateş tanrısı Agni'ye bir yemin etti, bir söz verdi. That he would protect him if to eat, to burn up the whole Kandava forest. Ve o bütün Kandava ormanını yakarken onu koruyacağına dair söz vermişti. And the whole purpose being is that Agni was feeling indigestion. Ve bunun nedeni de Agni'nin hazımsızlık yaşıyor olmasıydı. Too much ghee from the yagyas. Yagyalardan çok fazla ghee sunulmuştu kendisine. So it seems like even there's a limit how much ghee you can pour on the yagya. Demek ki yagyada ne kadar ghee dökebileceğinizin de bir sınırı olmalı. So Agni, by the way, is the fire god. He's the personification of fire. Agni devi ateş tanrısı, yani ateşin kişiselleşmiş hali. And but that forest was specifically protected by Indra. Ama bu orman özellikle Indra tarafından korunuyordu. And in that forest there were many herbs that were good for the digestion. Ve bu ormanda da bu sindirime faydalı olan birçok bitkiler yetişiyordu. So Agni began to burn the forest, and then there was a fight between Indra and Arjun. Sonra Agni bu ormanı yakmaya başladı ve sonra Indra ile Arjun arasında bir savaş çıktı. And by Krishna's grace, Arjun was able to prevail. Ve Krishna'nın lütfuyla Arjuna bu savaştan galip çıkabildi. So at the end, when Agni's indigestion was solved. Ve nihayetinde Agni'nin bu hazımsızlık problemi çözüldüğünde, then Krishna, then Agni asked Arjun, ask for something and I'll give you a blessing. Ondan sonra Agni Arjun'a dedi ki benden bir şey isteyebilirsin ve sana takdislerimi vereceğim. So Arjun was thinking, and Agni was saying, I will give you the yantra vidya, or the science of machines. Ve Arjun'a dedi ki Agni Arjun'a dedi ki sana yantra vidyayı vereceğim, yani which includes this. This is a machine. Makinelerin bilgisini vereceğim dedi. So when ve bu bilgisayar gibi şeyleri de içeriyor. When Agni wanted to do that, it was Maya Danava, somewhere here in the picture. Anyway, when that offer came up, Krishna said, "No, you can't give him this yantra vidya." Ve bu teklifte bulunduğunda Krishna hayır, ona yantra vidyayı veremezsin dedi. He says you can't give him this mechanistic knowledge. Krishna dedi ki ona bu mekanik bilgiyi veremezsin. These material sciences. Ya da bu maddi bilimleri. He says because it will spoil everything. Çünkü bu her şeyi bozacaktır dedi. So this is very interesting that there's a branch of sciences which is actually in the realm, especially of the demons. Ve bu çok ilginç çünkü özellikle iblislerin elinde olan bir bilim alanı var, bir bilgi alanı var. That Krishna didn't think was suited to human beings. Ve Krishna da bunun insanlar için uygun bir bilgi alanı olmadığını düşünüyordu. Because by contact and connection with that knowledge, they will become sucked deeper and deeper into the whirlpool of material existence. Çünkü onlar bu bilgiyle bağlantıya geçerek, ondan etkilenerek aslında bu maddi enerjinin hortumuna gittikçe kapılacaklardı. So, in our world today, we get to know
more and more about very, very little things. Bizim dünyamıza gittikçe insanlar daha az bilgi bilir hale geliyorlar. Unlimited knowledge about, very small portions of the material world. Maddi dünyanın çok küçük bir kısmıyla ilgili sınırsız bilgiye sahip olmaya başladılar. And the result of that is that one becomes contaminated by the material energy. Ve bunun sonucunda da bu kişiler maddi enerji tarafından kirleniyorlar. So a certain degree of material knowledge is necessary to live in the world. Bu dünyada yaşamak için bir miktar maddi bilgiye sahip olmak gerekiyor. But Krishna's point to Arjuna was, ama Krishna'nın Arjun'la ilgili bahsettiği nokta şuydu. If the means by which you're living in this world becomes too complex, ama eğer bu dünyada yaşama yolunuz çok kompleks, çok karmaşık bir hale gelirse, it will take up all your time. Bu sizin bütün zamanınızı alacaktır. Therefore, the knowledge and the lifestyle has to be just minimal. O yüzden de bilginin ve yaşam tarzının çok minimal olması gerekiyor. So that you don't become overwhelmed by the same thing you're trying to get free from. Ki böylece özgürleşmeye çalıştığınız şey tarafından hapsolmayın. We're trying to get free from the material energy. Biz maddi enerjiden özgürleşmeye çalışıyoruz. But at the same time we are using the material energy. Ama aynı zamanda maddi enerjiyi kullanıyoruz. But you just use it just so much. Ama bu kadar sadece kullanmak gerekiyor. So this was really the purport of this sort of little anecdote. Bu anekdotun aslında amacı buydu, yani anlatmak istediği ana mesaj buydu. That Krishna does not like that devotees get involved too deeply in this ignorance. Krishna adananların çok derin bir şekilde bu cehaletin içine kapılmasından hoşlanmıyor. So once again I'll just read that. He says avidya jvara gatito bishama excuse me. Mohana janimaya anitya samsare jivake koriya gadha. That the material knowledge makes a fool out of the living entity. Maddi bilgi canlı varlığı bir aptala dönüştürür. He says how? Because you become infatuated by the material world. Neden? Çünkü o zaman insan maddi dünya tarafından çok fazla etkilenmeye başlar. Isn't that what happens? Mobile, telephone, computer, so many things that we have, we become infatuated by all of these things. Ve gerçekten de böyle değil mi? Yani biz bütün bu cep telefonları tarafından, bilgisayarlar tarafından çok fazla ele alınmış durumda değil miyiz? Ele geçirilmiş durumda. They're advertised, we buy them, these are our acquisitions. Yani devamlı bunlar reklamı yapılıyor, biz gidip bunları alıyoruz. Everyone walks around with a mobile phone in their hand like it's something really essential for life. Herkes elinde çok hayat için önemli bir şeymiş gibi bir cep telefonuyla dolaşıyor. They may not have anything else. Yani başka bir şeye sahip olabilirlerdi. Ama bu var ellerinde. So, and we're thinking, oh yes, we become advanced. Ve biz de böyle düşünüyoruz. Evet, biz ilerledik. So this is where we want to go. We want to go, number one, to understand that modern education makes a fool of us. Bizim gitmek istediğimiz yerde bu. İlk olarak biz bu modern eğitimin bizi aptallaştırdığını anlamak istiyoruz. Well, not modern education, any education that goes beyond knowing the basic necessities of life. Yaşamın temel ihtiyaçlarının dışında her şeyi öğreten bütün eğitim sistemleri için geçerli aslında. Bu sadece modern eğitim değil. And you have to recognize that. Ve bunu da fark etmeniz gerekiyor. When you don't, well, that's your choice. Eğer fark etmezseniz bu da sizin seçiminiz. It may not mean that we don't go to school or we don't get an education. Bu biz okula gitmeyeceğiz ya da eğitim almayacağız anlamına gelmiyor. But we have to know that we're playing with fire. Ama biz ateşle oynadığımızı bilmeliyiz. And what's preferable? Ve tercih edilmesi gereken şey ne? Well, read Prabhupada's teachings, Prabhupada's discussions. What is preferable is a very simple life. Ve yani Şrila Prabhupada'nın öğretilerine bakın, onun derslerine bakın.
tercih edilmesi gereken şey çok basit bir yaşam olmalı aslında. Directly produce what you eat. Yani yediğiniz şeyler üretmeniz gerekiyor In other kendiniz. words, you grow your own food. Yani kendi yiyeceğinizi yetiştirmeniz Because gerekiyor. ultimately, what is all this very elaborate knowledge all about? Nihayetine baktığımızda bütün bu karmaşık bilgi ne için, neyle ilgili? Eating, sleeping, mating, and defending. Yemek yemek için, uyumak için, çiftleşmek için ve kendimizi savunmak için. Nothing's changed. Hiçbir şey değişmedi. You have to have some home. Bir eve sahip olmamız gerekiyor. Now they want a home that's completely controlled by apps. Ve şu anda tamamıyla aplikasyonlar tarafından kontrol edilen bir ev dizayn etmeye çalışıyorlar. When you're at work, you press a button and then all of a sudden food in the microwave gets warmed up. İş yerinden bir düğmeye basıyorsunuz ve mikrowave'in içindeki yemeğiniz ısınmaya başlıyor. And so many things start to happen in preparation for you getting home. Ve siz eve varmadan birçok şey hazırlanmaya başlıyor bu şekilde. But it still remains the same thing. You're just eating, you're sleeping, you have a home over your head, house over your head. Ve hiçbir şey değişmiyor aslında. Siz yine yiyorsunuz, uyuyorsunuz ve başınızın üstünde bir çatı var, bir dam var. Roof over your head. And that's really all. Nothing really changes. Ve hiçbir şey aslında değişmiyor. So, and it also becomes what Bhaktivinoda Thakur here says, a real obstruction to acquiring real knowledge. Ve Bhaktivinoda Thakur'un burada söylediği şey de bu gerçek bilgi edinmenin önünde büyük bir engel teşkil etmeye It's başlıyor. an obstruction to the real goal of life. Yaşamın gerçek amacını engellemeye başlıyor. And what's that real goal of Ve life? yaşamın gerçek amacı da ne? That's to know Krishna. Bu Krishna'yı bilmek. So, real knowledge is getting to know Krishna. Gerçek bilgi Krishna'yı bilmektir. And anything that takes you away, any information that takes you away from knowing Krishna is called ignorance. Ve sizi Krishna'yı bilmekten uzaklaştıran her bilgi de cehalettir. So we have to make our choice. Bizim kendi seçimimizi yapmamız gerekiyor. And we have to be very careful how much of this ignorance can I actually juggle and still move forward to be a suitable devotee. Ve bunun da hesabını yapmamız gerekiyor. Bu cehaletin ne kadarını idare edebilirim ki uygun bir adanan olmaya devam edebileyim. Okay, so what does it mean that we gain knowledge? Peki bilgi edinmek ne anlama geliyor? Getting knowledge means that I gain information about something. Bilgi edinmek demek bir şey hakkında bilgi edinmeye başlamak. Okay, my question here, devotees can put their hands up. What ingredients or what elements does this require? Benim sorum şu, bu ne tür bileşenler gerektiriyor bu bilgi edinmek? Malzemeler neler gerekiyor yani? Source of the knowledge. We need a source for knowledge, where we get the knowledge. No. This is, now we're talking about knowledge. Şimdi bilgiden bahsediyoruz. We're talking about, here is something. Now, how do I know that here is a glass of half-filled water? Ben bunu nasıl bilebilirim? Burada yarısı dolu bir, suyla dolu bir bardak olduğunu nasıl bilebilirim? What makes me aware of that? Bundan benim yani haberim olmasını sağlayan şey ne olacak? One word. Huh? One word. Sensiz. He says inquiry. Samskara. No. Araştırma. What does it require for me to know this is here? Bunun burada olduğunu bilmem için ne gerekiyor? Because of his No. presence, Pratyaksha. Huh? Consciousness. Somebody said consciousness. Consciousness. Pratyaksha. Görmek. Eyes. I can see. Seeing. Görmek. Who is seeing? Kim görüyor? Huh? Subject is needed. Somebody is needed. Like Yeah, who is seeing? soul. So there has to be a knower. Evet, bilen bir kişinin olması gerekiyor. Simple. Çok basit. So to know something, there has to be a knower. Bir şey bilebilmesi için bilen bir kişinin olması And gerekiyor. what else is there required? Peki ne başka gerekiyor? Something to be known.
something that's to be known. Bilinmesi gereken bir şey gerekiyor. And then Ve sonra da I'm the knower. This cup is here. Do I know that it's there? Ben If I'm bilen looking kişiyim. this way. Ben bilen kişiyim ve orada da bir bardak var. Bu bilmemi sağlıyor. Okay, but what Interaction. does it mean? I have to be looking this way. Buna bakıyor olmam ne anlamına geliyor? Interaction, some interaction. Ha? Interaction is neydi? What's that interaction? Peki bu yani etkileşim ne? She said something back there. Attention. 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 Dikkat etmek gerekiyor. Knower. Here is known and Know. huh? What she's not getting. Knowledge. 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 Yeah. Yes. That has the process of knowledge. How I know it. Yani bu bilgiyi edinmenin süreci gerekiyor. And you could say that knowledge is how I know something. Ve bilgi de aslında bir şeyi nasıl Although bildiğimdir. there's a little difference between the two. Bu ikisinin arasında az bir fark olmasına rağmen. So there has to be the known, Bilinen bir şey olması gerekiyor. the knower, Bilen bir kişi olması gerekiyor. and the process Ve bir, by which. ve bir süreç you know. gerekiyor, bir işlem gerekiyor. So these are three things that are there. Bunlar, bu üç tane şey orada olmalı Okay. gerekiyor. Now, in order for the knower to know the known, what is required? Bilen kişinin, yani bilecek olan kişinin bir şey bilmesi için ne gerekiyor? Now you have to think. In other words, what makes it possible for me to see this? And don't say Krishna. Ve benim bunu görmemi sağlayacak olan şey nedir? We want to explain this to people in a very basic, fundamental way. Bunu çok temel bir şekilde insanlara açıklamaya çalıştığımızı düşünün. My wishes. Someone? Başka? What you say? Sensiz. No, senses means it's a part of the knowing, part of the process of Yani knowing. aslında duyular bilmenin bir parçası. Bir isteğin olması No, gerekiyor. that's just the knower. Bu da bilen kişiyle ilgili. There has to be something very fundamental for the knower to know the known. Ve bilen kişinin bir şey bilmesi için olması gereken çok temel bir şey var. Teacher. No. Some kind of? Bir kanıtın olması gerekiyor. Some kind of proof. No. No. In other words, why is it that, well, I don't have a telephone here, but if I have a telephone and I phone up Radha Krishna Prabhu, why is it that I can talk to him? Ben Radha Krishna Prabhu'yu aradığımda onunla konuşmamı sağlayan şey ne? Connection. Yes. Because there's a connection. Bağlantı. In other words, connection means there's something common between me and him. Bağlantı demek de bu benimle Radha Krishna arasında ortak olan bir şey olduğu anlamına geliyor. So for the knower to know the known, there has to be something very common to all three. Bilen kişinin bilinecek olan şeyi bilebilmesi için ortak bir şeyin olması gerekiyor. Bu üç şey arasında ortak olan bir şey gerekiyor. Or if you have a landline telephone, diyelim ki bir telefon hattınız var. then you have a wire. O zaman bir kablo gerekiyor bunun için. So the wire is common to everybody. I have to be touching the wire, and the other person has to be touching the wire. Herkesin bu hatta bağlanması gerekiyor. Bu kabloya bir bağlantısının olması gerekiyor. And then we can have a transmission of knowledge. O zaman bir bilgi akışı sağlanabilir. Now what is known? Şimdi ne biliniyor? Excuse me. Now what is it that's common? Peki burada ortak olan şey ne? One word. Bir tek kelime. What's common? Bir ortak olan şey ne? Anyway, you know what's common. Just say it. Krishna. Huh? Krishna. Yeah, Krishna. Krishna. Biliyorsunuz ortak olan şeyin ne olduğunu. Söyleyebilirsiniz. So actually, the knower
Bilen kişi, the known, bilinen şey and the process of knowledge are all Krishna. ve aslında bilgi süreci hepsi Krishna. My intelligence, Benim zekam, my senses, benim duyularım, everything is Krishna's energy. her şey Krishna'nın enerjisi. Aparayamitasthanyam prakriti vidime param jiva bhuta mahamaho, and even the living entity is Krishna. Ve canlı varlık da Krishna. Although in one sense it's also separate from Krishna. Yine de bir anlamda Krishna'dan ayrı olsa So da everything is Krishna. Krishna has to be the common thread. her şey Krishna. Krishna bunun arasındaki onları bir arada tutan esas ip. Now that's what we say. Bu bizim söylediğimiz şey. Now I don't know what they're looking for nowadays because I, stopped studying a long time ago. Şu anda ne aradıklarını bilmiyorum çünkü ben bunların üzerine çalışmayı uzun bir süre önce bıraktım. But I know that during my time, science was into universal constant. Ama benim zamanımda bilgi evrensel sabiti arıyordu. Is that still something on the table? Hala bu masanın üzerinde mi? Hala çalışılıyor mu? In other words, the universal constant Yani evrensel sabit was one formula bir formüldü. that solved all problems. Bütün problemleri çözen bir formüldü. In other words, gravitation, quantum mechanics, everything, just one formula. Yer çekimi, kuantum fiziği hepsini aslında tek bir formül çözebiliyordu. In other words, it was the connection. They're looking for the connection because even modern science accepts that there has to be a connection for everything to work. Ve bu onların aradığı bağlantıydı. Çünkü modern bilim bile böyle bir bağlantının olması gerektiğini kabul ediyor. So you understand. Bunu anlıyorsunuz. So Krishna, for us, we say Krishna is the common factor. Bizim için Krishna bu ortak olan faktör. And science is all about something material being the common factor. Ve bilimde de her zaman ortak faktör maddi olan bir şey oluyor. Gravitational constant, who knows what they're looking for, but ultimately something that connects everything to everything. Yer çekimi sabiti olabilir bu ya da başka bir şey, ne aradıklarını bilmiyorum ama her şey birbiriyle bağlantısını sağlayan bir şey olması gerekiyor. Because without a connection, it's not possible really to know something. Çünkü bir bağlantı olmadan gerçekten bir şey bilmek mümkün olmuyor. So, knower, known, and the process of knowing, knowledge. Bilen, bilinen ve bilmenin süreci. Because I can know the presence of this glass in different ways. Çünkü ben bu cam bardağın orada olduğunu farklı şekillerde bilebilirim. Now, one process is that I just look at it. Bunlardan bir tanesi ona sadece bakmak olabilir. And then I know it's there. Ve orada olduğunu bilebilirim bu şekilde. Another is that I go like this. Başka bir yolda bunu bu şekilde bulmam olabilir. Now, Krishna studied one of the 64 arts that Krishna studied. Krishna'nın çalıştığı, bildiği 64 tane sanat var. Is playing on water pots. Bir tanesi de bunların su kaplarıyla müzik yapmak, yani çalmak. And depending on how much water is in the pot, you know how full it is. Ve onun, yani o kapta ne kadar su olduğuna bakarak onun ne kadar dolu olduğunu bilebilirsiniz. Yeah, it's about 3 centimeters from the bottom. Bu şekilde bakarak hani tabandan 3 santimetre kadar dolu diyebilirsiniz. But what's the best way of knowing what's here? Ama burada ne olduğunu bilmenin en iyi yolu ne? Ask teacher. Huh? Ask teacher. I can't hear you. You have to speak loud. Ask the teacher, ask the guru. Ask Poor the teacher. guru's got to tell you a glass of water. Yani burada su olup olmadığını sorabileceğimiz guru kim? Drinking maybe. So, drinking? No. If someone tells you that it's there. Eğer birisi size orada su olduğunu söylerse bu en iyi yol olur bunu bilmek. Why is it better than seeing? Neden bu onu yani görmekten daha iyi bir yol? Not perfect. Huh? Our sense is not perfect. Çünkü duyularımız mükemmel değil. Even simpler. Daha da basit bir şey. Why is someone telling me that this glass of water is here is better than seeing it? Neden bir kişinin burada bir bardak su olduğunu söylemesi benim onu görmemden daha iyi bir yol bilgi edinmek için? More It's easy. confirmed
It's confirmed. No, it's because I only know this glass is here when I'm looking here. Çünkü ben bu But I don't know when I'm not looking here. Ben bu bardağın burada olduğunu sadece bu tarafa baktığımda görebiliyorum. And Ama I may bakmadığımda be here, göremiyorum. I may be in the other end of the world, but if someone tells me here in Istanbul on this red table there's a glass of water, Ben belki burada olabilirim veya dünyanın diğer bir ucunda olabilirim ama birisi bana burada bu masanın üzerinde that tells İstanbul'da me information that I can't see. Bir bardak su olduğunu söylerse bu benim göremediğim bir bilgiyi bana vermiş olur. So this idea of, I believe something when I see it, O yüzden bu ben bir şey görünce inanırım fikri. it's a very bad quality of evidence. Yani çok kötü bir kanıtlama yöntemi aslında. It's very restricted. Ve çok kısıtlanmış, çok sınırlı. Give me a little more water. Bana biraz daha sürebilir misin? I can hear that it's empty. Boş olduğunu duyabiliyorum. Now I will hear it does sound different. Yes. So that knowledge, and now the real point is that knowledge, process of knowledge, the knower, the process of knowledge or knowledge, and the known. Şimdi bilen kişiden bahsettik, bilme sürecinden yani bilgiden bahsettik, bir de bilinen şeyden bahsettik. Your concept of these three things that paints your whole life. Ve bu üç şeye dair aklınızdaki kavramlar sizin bütün hayatınızı oluşturuyor aslında. Because what does Bhagavad Gita start off with? Out of these three, which one does Krishna start off with? Ve Bhagavad Gita bunların içinde hangisiyle başlıyor? Huh? Knower. Yes. So Krishna starts off. Natvevaham jatunasam natam neme janadipaha dehinosmin jatadehi komaram. So the first thing Krishna talks about is the knower. Krishna'nın ilk olarak bahsettiği konu bilen kişi. Who are we? Biz kimiz? And what does Krishna do? Ve Krishna ne yapıyor? What does he say? Who we are? Ne diyor biz kimiz? Soul. Yeah, spirit, soul, and? Spirit, soul ve Jiva. No, and? We are not the body. We're not the body. Ve bizim beden olmadığımızı söylüyor. Bizim ruh olduğumuz ve beden olmadığımızı söylüyor. So, and in different places in the Gita, Ve Gita'nın farklı yerlerinde Krishna will say, knowledge is to know the difference between matter and spirit. Krishna bunu söylüyor. Bilgi, madde ile ruh arasındaki ayrımı bilmektir. So this is Krishna's starting point. Who are we? Who's the knower? Krishna'nın ilk başladığı nokta burası. Biz kimiz yani bilen kişi. It's the first thing that Krishna teaches. Krishna'nın öğrettiği ilk şey bu. And in theory, this is the first thing you should learn when you were in school. Ve okulda da size aslında teoride anlatılması gereken ilk şey bu. Who are you? Siz kimsiniz? So in Vedic culture, when children go to Gurukula, Vedik kültüründe çocuklar Gurukula'ya gittiklerinde this is the first thing they learn. onların öğrendiği ilk şey bu oluyor. Kayami, who am I? Ben kimim? So you have to start because it's the starting point. Buradan başlamak gerekiyor çünkü başlangıç noktası bu. Unless you have a very clear idea who this knower is, Bilen kişinin kim olduğuna dair çok net bir fikre sahip olmadığınız sürece the whole process of knowledge and what is known becomes distorted. bütün bu bilme süreci ve bilgi bozulacaktır. So, what a shame that we are never taught who we are. Bu çok utanç verici ki biz hiçbir zaman kim olduğumuzu öğrenmiyoruz. Right? Did you go to school and they teach you who you are? Siz okula gittiğinizde size kim olduğunuzu öğrettiler mi? So here you are, 20 years, 30 years, 40 years old. Siz buradasınız şimdi 20 yaşındasınız, 30 yaşında, 40 and you yaşında don't know who you are. ve kim olduğunuzu bilmiyorsunuz. So, technically, if, for instance,
someone goes around pretending that he's, I don't know, he's Napoleon or Julius Caesar or someone. Birisi ortalıkta gezip kendisinin Napolyon veya Sezar olduğunu iddia edebilir. You say this person is crazy. Ve siz bu insanın yani çılgın olduğunu kanaat getirirsiniz. He has a misconception of who he is. Kim olduğuna dair yanlış bir fikri olduğunu düşünürsünüz. So similarly, when we enter this world and we don't receive knowledge of our identity. Ve benzer şekilde biz bu dünyaya girdiğimizde ve kendi kimliğimizle ilgili bilgi edinmediğimizde We just assume that we are what we see. biz gördüğümüz şey olduğumuzu varsayıyoruz. So when I look in the mirror, that's who I must be. Yani aynaya bakıyoruz ve bu ben olmalıyım diyoruz. Why? Neden? There's no reason that that's the absolute truth, that that's who I am. Ya mutlak gerçek değil bu. Benim kim olduğumu gösteren bir şey değil. And as it turns out, that is not who we are. Ve nihayetinde de anlıyoruz ki bu bizim kim olduğumuzu göstermiyor aslında. So, but the Bhaktivinoda Thakur, and I'm just repeating this material knowledge or this lack of real knowledge turns us into fools. Ve Bhaktivinoda Thakur'un söylediklerini tekrar edecek olursak bu maddi bilgi bizi bir aptala döndürüyor. Turns us into crazy people. Bizi çılgın insanlara döndürüyor. We are humiliated, embarrassed to identify with this body. Bu bedenle kendimizi özdeşleştirdiğimizde biz bir utanca kapılıyoruz. So, Küçük düşüyoruz. throughout the Vedas, throughout Srimad Bhagavatam, the fundamental point that is always repeated Vedalarda ve Srimad Bhagavatam'da her zaman tekrar edilen çok temel olan bir şey var. is that you are not this body. Ve bu da bu beden olmadığınız. And unless you become free from this bodily identity, Ve bu bedensel kimlikten yani özgürleşmediğiniz sürece you cannot actually advance in knowing the real purpose of life. yaşamın gerçek amacını bilme konusunda ilerlemeniz mümkün değil. So you have to have a clear idea. Who is the knower? Bilenin kim olduğuna dair net bir fikrimizin olması gerekiyor. The Bhagavad Gita starts with this. Bhagavad Gita'da bununla başlıyor. Who is the knower? Bilen kişi kim? And this will color everything in our life unless we actually have a clear picture of that. Ve bu bizim hayatımızda her şeyin rengini değiştirecektir. Eğer bizim buna dair net bir fikrimiz yoksa. And obviously, then it's also the known. Ve sonra tabii ki bir de bilinen var. When Krishna later on says someone identifies a person or different people according to their external physical appearance. Ve sonra diyor ki Krishna, insanlar birilerini kendi dışsal görüntüleriyle özdeşleştirebiliyorlar. He calls this understanding. This is understanding in the mode of passion. Ve bunun da ihtiras halindeki bir anlayış olduğundan bahsediyor. So, for instance, I'm the husband, you're my wife. Diyelim ki ben kocayım, sen de benim eşimsin, karımsın. Why? Neden? Because that's what the body says. Çünkü bedenin söylediği şey bu. But from the spiritual point of view, there's no such identity. Ama spiritüel bakış açısıyla bakacak olursak böyle bir kimlik söz konusu değildir. But here we are, we're in Krishna consciousness. Ama biz şimdi Krishna bilincindeyiz. And we also have marriage. We do marriage ceremonies. Ve biz de burada evlilik törenleri yapıyoruz. But during that marriage ceremony, warning also has to be there that you have to be very careful about how you go forward in this marriage business. Ama bu evlilik törenlerinde bir uyarı da yapılması gerekiyor. Bu evlilik işinde nasıl yani devam edeceğinizi bilmelisiniz. I am the parent, you are the children. Ben anne babayım, sen çocuksun. Unless you keep a very strong perspective on who that real these people are, that they're soul and not body. Ve sizin çok güçlü bir şekilde aslında bir bakış açısını muhafaza etmeniz gerekiyor. O insanlar kimler gerçekten? Material knowledge will make a fool of you. Eğer siz bunu başaramazsanız maddi enerji sizi aptala çevirecektir. So it's a real balancing act that has to be done very carefully. Ve bu çok dikkatli bir şekilde yapılması gereken çok önemli bir dengeleme işi. And so there's so many rules that we hear about
between the association of men and women. What's the safe distance? Ve biz her zaman bunu duyuyoruz, yani kadın erkek ilişkilerinde korunması gereken güvenli mesafe ne? It's like if you're cold and there's a fire in front of you. Siz üşüdüyseniz ve önünüzde bir ateş yanıyorsa. So if you're too far away, it's useless. Doesn't help at all. Eğer çok uzakta duruyorsanız bu sizi ısıtmayacaktır, bir işe yaramaz. If you jump into the fire, eğer ateşin içine atlayacak olursanız, that's also useless. bu da pek işe yaramayacaktır. Or you sit too close, ya da çok yakında you oturursanız, become burned. yanacaksınız. So you have to keep the right distance. Yani sizin doğru bir mesafeye And when you're koymanız at the gerekiyor. right distance from the fire, it becomes productive. Ve eğer doğru bir mesafe, iyi bir mesafede oturursanız ateş sizin için faydalı olacaktır. But if you're too close, then it becomes counterproductive. Ama çok fazla yaklaşırsanız bu sefer artık çok fazla ısıtmaya başlar sizi. So we're talking all about the knower. Biz burada hep bilen kişiden bahsediyoruz. And how important it is to have a proper understanding of who we are. Ve bizim kim olduğumuzu bilmemizin ne kadar önemli olduğundan bahsediyoruz. And how at this late date in life, Ve sonra yaşamımızın ilerleyen kısımlarında, because it's late date, generally people don't go at this age, say, into grade school. Diyelim ki bu yani ilerlemiş yaşlarda insanlar liseye gitmiyorlar. And knowing who we are is ABC. Ve kim olduğumuzu bilmek aslında ABC. It's grade school stuff. Yani bu ortaokulda, ilkokulda öğrenmemiz gereken bir şey. So we really need to be conscious that we have to make up lost time. Ve bizim gerçekten bu kaybettiğimiz zamanı yani kazanmak için çok bilinçli olmamız gerekiyor. Because life has a very important purpose. Çünkü yaşamın çok önemli bir amacı var. This 80-100 years. Bu 80 or 100 years. Yani bu 80 veya 100 yıllık yaşamda. And we're meant to be acquiring knowledge that is useful for attaining the perfection of life. Yaşamın mükemmelliğine ulaşmamıza yardımcı olacak olan bilgiyi edinmeye çalışmalıyız bu sırada. But not too much. Don't get too close. Ama çok yaklaşmayın. Çok fazla Otherwise değil. it will burn you. Yoksa sizi yakacaktır. And if you get too far away, then you get no benefit. Ama çok uzaklaşırsanız da hiçbir faydası olmayacaktır. So, knowledge, the known, and knower. These things are very important. Bilgi, bilinen şey ve bilen kişi. Bunlar çok önemli. And what connects all of these ve bunları birbirine bağlayan şey is the fourth element. Dördüncü unsur. So, and now I will just mention what we will talk about tomorrow. Ben bu bahsettiğimiz şeyden yarın bahsedeceğim. And then I'll leave 5 minutes for questions. Şimdi de 5 dakikamız var sorular için. If our knowledge of ourselves is wrong, eğer benliğimizle ilgili bilgimiz yanlışsa, then what objects that we see, our perspective of that will also be wrong. O zaman bizim yani bu nesneye dair olan bakış açımız da yanlış olacaktır. And the knowledge that we acquire, ve bu edindiğimiz bilgi, in other words, the connection between the two, bu ikisi arasındaki bağlantı bir diğer it deyişle, also becomes mundane or material. o da dünyevi bir hale gelecektir. And that's a great loss. Ve bu da çok büyük bir kayıp olacaktır. So devotees see it one way. Adananlar bunu bir şekilde görüyorlar. And non-devotees see it another way. Adanan olmayanlar da başka bir şekilde. Devotees see I'm spirit soul. Adananlar ruhcan olduklarını düşünüyorlar. Everybody else is spirit soul. Ve diğer herkesin de ruhcan olduğunu düşünüyorlar. Everything else is Krishna's property. Ve her şeyin de Krishna'nın malı olduğunu düşünüyorlar. And ultimately, I meant to use everything for the purpose of becoming Krishna conscious. Ve ben her şeyi Krishna bilinçli olmak için yani bu amaçla kullanmalıyım diye düşünüyorum. And a non-devotee sees I'm this body. Ve adına olmayan bir kişi de ben bu bedenim diye düşünüyor. Matter is the all in all. Her şeyin madde olduğunu düşünüyor. There's no spiritual living force. Hiçbir ruhani canlı güç olmadığını düşünüyor. That means everything else I see is also matter. Yani gördüğü her şeyin de madde olduğunu düşünüyor. Whatever connects the two is also some
unknown material cause. Ve onları bağlayan şeyin de bilinmeyen bir maddi neden olduğunu düşünüyor. And therefore, success in life means acquiring that knowledge by which I can use these objects to satisfy my senses. Ve yaşamın amacı da burada, yaşamda başarıya ulaşmakta, duyuları tatmin etmek için bu maddeyle ilgili bilgiyi edinmek oluyor. So then sense gratification becomes the ultimate purpose or the goal of life. Ve yaşamın amacı da duyu tatmin olmuş oluyor. So the knower, the known, knowledge, and the connection between them. Yani bilen, bilinen ve bilgi ve bunun arasındaki bağlantı. So two different conceptions, and based on these conceptions, people live differently. İki farklı kavram var ve bunlara dayanarak insanlar farklı yaşamlar yaşıyor. And that's what it's all about. What actually is our lifestyle? Ve her şeyde bununla ilgili aslında. Bizim yaşam tarzımız nasıl? So Krishna defines 19 different ingredients of knowledge. Krishna bilginin 19 tane unsurundan bahsediyor. And we're going to study these, what real knowledge constitutes. Ve biz bunların üzerine konuşacağız, çalışacağız. Gerçek bilgi nelerden oluşuyor? Because there is ultimately here an object. Çünkü nihayetinde burada bir nesne var. But that object ultimately is Krishna's material energy. Ama bu nesne nihayetinde Krishna'nın maddi enerjisi. Therefore knowledge is knowing more than just the glass of water. O yüzden de bilgi burada bir bardak cam, bir cam bardak olduğunu bilmenin ötesinde bir şey aslında. It's also knowing the person who is that glass of water, whose energy that glass of water is. Aynı zamanda bu cam bardak kimin enerjisi? Bunu bilmek anlamına da geliyor. And developing a relationship with him. Ve onunla bir ilişki kurmak anlamına geliyor. And perfecting that Ve bu relationship. ilişkiyi mükemmelleştirmek. But if you're not fixed in this, ama eğer siz buna sabitlenmiş durumda değilseniz, that I am not this body, ben bu beden değilim. I am spirit soul. Ben ruh canım. And if you don't live in a way that emphasizes this, ve bunu vurgulayan bir şekilde yaşamıyorsanız, then there's every chance that we get swept away. Ve hani bundan uzaklaşmamız çok mümkün. And material energy makes a fool of us. Ve maddi enerji bu şekilde bizi bir aptala döndürebilir. And one of the reasons why this can happen Ve bunun olabilmesinin nedenlerinden bir tanesi de is because we are so habituated to this material energy. Çünkü biz bu maddi enerjiye çok alışmış durumdayız. We've been doing this for a long, long, long time. Biz çok uzun zamandan beri bunu yapıyoruz. And therefore we have a false ego or a false identity that's very ingrained. O yüzden de bizim çok yani yerleşmiş bir yanlış kimliğimiz, sahte kimliğimiz ve egomuz var. So that then becomes just like on a scale, you have this weight. Aynı bir terazinin üzerinde bir tarafa konan bir ağırlık gibi. You have to have an equal and opposite weight in order to balance this out. Ve bunu dengelemek için diğer tarafa da benzer bir ağırlık koymak gerekiyor. And ultimately you have to have more in order to tip the scales. Ve bu dengeleri değiştirmek için bir tarafa daha da fazla ağırlık koymak. So this other thing is Krishna consciousness. Ve bu diğer şey de Krishna bilinci. If you don't get enough Krishna consciousness, you cannot balance out your past bad habits. Eğer yeterince Krishna bilinçli olmazsanız geçmişteki bu kötü alışkanlıkları dengeleyemezsiniz. We use the word conditioning. Biz buna koşullanma diyoruz. So when we find problems in sort of our material understanding or our connecting with the world, Maddi dünyada maddi anlayışımızı düşündüğümüz zaman, then the only reason is we're not doing enough Krishna consciousness. bunun tek nedeni bizim yeterince Krishna bilinçli olmamamız. So Prabhupada would formulate this. He said, just chant Hare Krishna. O yüzden Şrila Prabhupada bunu bu şekilde formüle ediyordu. Hare Krishna mantrasını In other söyleyin. words, chant more Hare Krishna. Yani daha çok Hare Krishna mantrasını Or söyleyin chant better diyordu. Hare Krishna. Ya da daha iyi bir şekilde söyleyin diyordu. Okay, so knower, known, knowledge, and the connection between the three. Bilen, bilinen, bilgi ve onların arasındaki bağlantı. Any questions? Herhangi bir sorusu olan var mı?
We have a couple of minutes. Birkaç dakikamız var. I think it's pretty simple. Sanırım bu oldukça basit. But, there are, when we really talk about Jnana Yoga, that becomes a much more complex version of all of this. Biz Goranga Yoga'dan bahsetmeye başladığımızda bunun çok daha karmaşık bir hali olmuş olacak. How is knowledge relayed? Biz bu bilgiyle nasıl bağlantı kuruyoruz? And Krishna points this out. Can the soul actually see? Ve Krishna bundan bahsediyor. Ruh gerçekten görebilir mi? In other words, does the soul actually have that ability to Yani see? diğer bir deyişle ruhun gerçekten bu görme kabiliyeti var mı? It does and it doesn't. Hem var hem de yok. In other words, it's Krishna who enables us to actually see. Aslında bizim görmemizi sağlayan, mümkün kılan Krishna. Because he's the common thread between. Çünkü o ortak ip aslında. So our whole perception of how is it that perception actually takes place? Yani bu algı nasıl gerçekleşiyor? Bizim bütün bu kavramları algılayışımız. This, in Cartesian philosophy, Ve Kartezyen felsefesine baktığımızda French philosopher Descartes'in felsefesine this is called the Fransız filozof. mind-body problem. Buna zihin beden problemi deniyor. So he didn't understand the spirit, but he sort of attributed spiritual quality. Anlamadı ama zihne bazı ruhsal özellikler yüklemeye çalıştı. And their point was that if this is non-material and this is material, how can the two things possibly connect? Ve o şöyle bir soru ortaya koydu. Bu maddi olmayan bir şeyse ve bu maddi olan bir şeyse bu ikisi nasıl bağlantı haline And geçebilir? obviously there has to be the connector. Tabii ki arada bir bağlantı kuran bir şeyin olması And the gerekiyor. only way it's possible for the spirit soul to know matter is through Krishna or the super soul. Ve ruhcan için aslında maddeyi bilmenin tek yolu yüce ruh sayesinde, yani Krishna sayesinde. Because the super soul is in every atom. Çünkü yüce ruh her bir şey, her bir atomda And the super bulunuyor. soul is in the living entity. Ve yüce ruh aynı zamanda canlı varlıkta da bulunuyor. So therefore he can enable the connection. Bu şekilde bu bağlantının kurulmasını sağlayabiliyor. And we'll talk about that later. So it's actually hakkında konuşacağız sonra. Krishna that enables us to know anything. Aslında bizim bir şey bilmemizi sağlayan şey Krishna. Whether it's mundane or supramundane or transcendental. Yani bu dünyevi olabilir ya da transandantal olabilir. And this is why Srila Prabhupada gave us these books. Ve Srila Prabhupāda'nın bize bu kitapları vermesinin nedeni de bu. He gave us these books because if we don't have this transcendental knowledge, we will certainly get misled. O bize bu bilgileri verdi çünkü biz bu transandantal bilgiye sahip olmazsak mutlaka bizi yanlış bir şekilde So yönlendirecekler. all of you studied a lot. You went to school, you learned a lot, you invested a lot of energy. Hepiniz okula gittiniz ve çok fazla okudunuz, yani çok fazla buna enerji yatırdınız. Whatever your profession, you couldn't get where you are just by willing it. Ve mesleğiniz her neyse buna sadece isteyerek ulaşamazdınız bu noktaya. So same thing, you cannot become Krishna conscious just by willing to become Krishna Ve conscious. bu aynı şey Krishna bilinci için de geçerli. Sadece bunu isteyerek Krishna bilinçli olamazsınız. In the same way that you studied books for many years, you need to apply yourself at least to these 4 books. Ve yani yıllarca çalıştığınız, okulda okuduğunuz gibi en azından bu 4 tane kitabı çok iyi çalışmanız gerekiyor Krishna Bhagavad bilinçli Gita, olmak için. Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, and Nectar of Devotion. Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Adamman'ın nektarı. So we're working on making these available in Turkish. Ve biz bunları en Türkçe'ye çevirmeye çalışıyoruz. In the meantime, if you speak English, then or English, Russian, all of both these languages have all of Prabhupada's books. Chaitanya Charitamrita ve bütün bu kitaplar İngilizce olarak, Rusça olarak bulunuyor şu anda. Şrila Prabhupāda'nın bütün So you kitapları. cannot graduate out of Krishna school without any knowledge. Ve Krishna'nın okulundan da bilgi edinmeden mezun olamazsınız. Obviously. Kesinlikle.
Okay, thank you very much. We'll stop there. Burada bitireceğiz. Çok teşekkürler. And then you're getting ready for evening program. Şimdi akşam programı için hazırlanacaksınız. Bhajan için. Gaur Arati. Gaur Arati için. Jai Srila Prabhupada ki Jai. Jai. You have to sort of, I have sort of a restricted schedule nowadays. Biraz benim kısıtlı programım yani bugünlerde. I spend all my mornings writing. Sabahları yazarak geçiriyorum. And then I give a class. Ve sonra bir ders veriyorum. Then I have to swim for health reasons. Sonra yüzmem gerekiyor sağlığımdan dolayı. And that's the day. Ve günümde böyle Hare geçiyor. Krishna. Hare Krishna. Jai Prabhupada ki Jai. Şivaram Swami Maharaj ki Jai.